Советон рӕстӕджы кусӕг адӕймагӕн ахӕм аргъ кодтой, ӕмӕ-иу бирӕ фӕлтӕрджын ӕмӕ дӕсны специалисттӕн радтой фӕллойы хъӕбатыры нӕмттӕ. Фӕлтӕрдтӕ уыдысты дӕнцӕг, паддзахад та-иу кусӕг дӕсныйӕдтыл хӕст адӕмӕн алывӕрсыгӕй ӕххуыс кодта. Уыцы фӕтк сног кӕныныл ӕмӕ кусӕг дӕсныйӕдты кад фӕфылдӕр кӕныныл архайынц Уӕрӕсейы дӕр. Абон нӕ бӕстӕйы алы регионы дӕр арфӕтӕ кӕнынц скъолайы агъоммӕ ахуырады кусджытӕн. Махӕй дӕр рох не сты. Аизӕр сӕмбӕлдзыстӕм цалдӕримӕ. Абон ма дунейы бӕрӕг кӕнынц туризмы бон дӕр. Фӕстаг азты туризм тынг парахат кӕны. Бирӕтӕ се ргом аздӕхтой Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр. Уыцы хъуыддагыл ӕрныхас кӕндзыстӕм мах дӕр. Ӕмӕ иугӕр гыццыл раздӕр скодтон туризмы кой, уӕд уал уымӕй райдайӕм. Ӕмӕ уын тынг зӕрдиагӕй бацамондзынӕн нӕ уазджыты. Фыццаджыдӕр Салакты Давид, нӕлгоймагӕй райдайӕм, нӕ? Альпинизм ӕмӕ туризмы клубы уӕнг, Хъаныхъуаты Индира, гид-экскурсовод ӕмӕ Багаты Элиза, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы туризмы райрӕзты ӕнӕкоммерцион организаци Ассоциация туризма-йы сӕрдар. Алы бон ӕгас нӕм цӕуы чызджытӕ. Кӕд уӕ организацийы сӕргонд ахӕм даргъгомау, уӕд уӕ куысты архайд, ӕвӕццӕгӕн, иу ныхасӕй схонӕн ис туризм. Туризм ӕмӕ Ирыстоны рӕсугъддзинӕдтӕ иннӕтӕн парахат кӕнын, зонгӕ кӕнын. Элиза, ӕмӕ уал ӕвӕццӕгӕн дӕуӕй райдайдзынӕн. Иугӕр ассоциацийы сӕргълӕууӕг дӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт гидтимӕ дӕр кӕдӕм сӕ фӕкӕнынц, уыцы бӕстыхӕйттимӕ, турбазӕтимӕ, фӕлладуадзӕн бынӕттимӕ, рӕсугъд бынӕтты хицӕуттимӕ ӕмӕ сӕм цӕст чи дары, уыдонимӕ ӕмгуыст кӕнут. Ӕмӕ мӕм цымыдисаг кӕсы, туристтӕ иу хатт куы рбацӕуынц, уӕд арӕхдӕр цавӕр бынӕттӕ бацагурынц, цымыдисдӕр сӕм цы фӕкӕсы ӕмӕ дыккаг, ӕртыккаг хатт ӕрбацӕуынц ӕви нӕ? Ӕрбацӕуынц мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ хӕстӕг нӕ кусын ӕз туристтимӕ, фӕлӕ фыццаджыдӕр фӕцӕуынц нӕ ӕрдзы бынӕттӕм. Уыдон сты махӕн нӕ республикӕйӕн сӕ визитный карточка кӕй хонынц, уый. Ныртӕккӕ горӕты дӕр Дзӕуджыхъӕуы бирӕ бынӕттӕ ис, кӕцытӕм адӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ сӕм иумӕ дыууӕ хатты нӕ бакӕсынц. Ергиттӕ хуыздӕр зонынц, кӕцы бынӕттӕ сты фылдӕр популярон адӕммӕ, хуыздӕр зондзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ фиййаг Куырттаты ком, Дыгуры ком ныртӕккӕ ма цӕуыл цӕуылмӕ цӕст бавӕрдтон. Адӕм уарзынц хӕхты, мӕнӕ ӕддӕ чи вӕййынц, качелитӕ. Уыцы бынӕттӕ тынг бауарзтой. Кӕй дзы нӕ фендзынӕ сӕ къамимӕ, ахӕм нӕй. Уыцы кӕд фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, ис дыууӕ виртӕ, фылдӕр уымӕй фылдӕр дӕр ма. Тынг уарзынц адӕм йод. Ныртӕккӕ рӕстӕг у мӕ интернет тынг адӕмӕн Йе руаджы апарахат вӕййы. Йе руаджы апарахат вӕййы. Ё социалон сеть алчидӕр йӕ къам сывӕры, мӕнӕ кӕм уыдтӕн, мӕнӕ цы федтон. Афтӕ у цадӕртӕккӕ. Ӕмӕ ай дӕр Маргъы кӕм тӕхы, ёсы бӕрзӕндӕй хӕхтӕм куы афӕлгӕсай, уӕд иуырдыгӕй дын улӕфт дӕр фаг нал кӕндзӕн ёсы рӕсугъддзинадӕй, иннӕрдыгӕй та тӕссаг дӕр у, ерзы алы хатт мӕ ныфс нӕ бахӕссын. Ӕз никуыма, никуыма сбадтӕн. Никуыма бадтӕн. Бонтӕ разӕй сты, нӕ? Индира, дӕу дӕр афӕрсон. Ермана Элиза афтӕ зӕгъы, ома иу хаттӕй иннӕ хатмӕ туристтӕ фӕстӕмӕ рыздӕхынц. Дзӕуджыхъӕумӕ дӕр, ӕрдзы хъӕбысмӕ дӕр. Ӕмӕ сӕхи традицитӕ фӕзынынц туристтӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзынынц. Йе зӕгъӕм цӕттӕ сты. Ис нӕм ахӕм туристтӕ, чи чи рбацӕуы алы аз дӕр иу бынатмӕ. Ис нӕм ахӕмтӕ, чи уарзы кафын, чи райдыдта иронау кафын. Ам райдайынц исты мастер-класстӕм бауайынц, уый фӕстӕ сӕхи горӕттӕм ацӕуынц, мӕ уым агурын райдайынц уыцы ахуырӕдтӕ. Мӕскуыйы чи цӕры, Санкт-Петербургы чи цӕры, уыдонӕн уый ӕнцондӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ гыццыл горӕттӕй чи ссӕуы, уыдонӕн гыццыл зындӕр вӕййы уыцы хабар. Ирон ӕхсӕнадтӕ нӕй, ӕвӕццӕгӕн. Ахӕм тедтӕ нӕм бирӕ вӕййы нӕуи. Фӕнды сӕ, фӕфӕнды сӕ сахуыр кӕнын, ирон чъиритӕ куыд фӕкӕнынц, уый фӕстӕ ацӕуынц мӕ сӕхимӕ дӕр сӕ фӕкӕнынц. Ахӕм тедтӕ вӕййы. Уый цы хсызгон у. Рдӕбон программӕйы агъоммӕ ахъавыдтӕн гыццыл зӕгъын. Ер зӕгъӕм, мӕнӕй мӕхицӕн дӕр рауагътон, Парижмӕ япойнаг туристтӕ куы рцӕуынц, уӕд бӕлвырдӕй снысан кӕнынц афтӕ, цӕмӕй Парижы сбӕрӕг кӕной кӕнӕ сӕ чындзӕхсӕвы бон, кӕнӕ та сӕ гуырӕн бон. Ер зӕгъӕм, Данимӕ куы рцӕуынц, уӕд та уым ахӕм традици ис, ӕмӕ бынӕттон цӕрджыты дӕр ӕмӕ туристты дӕр хъуыддаг куы нӕма бакодтой, ӕмӕ сыл 25 азы онг куы цӕуа, уӕд сӕ бапырх кӕнынц корицӕйӕ, цӕмӕй хӕрздӕф кӕной ӕмӕ сӕ алчидӕр бамбара, ай куринаг чызг у кӕнӕ та ай усгур лӕппу у. Ер зӕгъӕм, ахӕм традицитӕй та Ирыстоны исты фӕзынди? Ӕви нырма ӕрыгон у туризм Ирыстоны? Бынтон традицитӕ дӕр нӕ, сӕйрагдӕр традици кӕцы у, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый адӕм ӕрбацӕуынц мӕ хъуамӕ ирон уӕлибӕхтӕй бахӕрой. О, уый тыххӕй ма нӕ хӕринаг, куыд ӕй зӕгъон, ӕнӕзӕрдӕивастӕй никӕй уадзы. Ӕмӕ ногӕй ӕмӕ ногӕй уый кой скӕнынц. Зӕгъӕм, куыд адджын у, куыд хорз у, фӕлӕ ма мӕнӕ уымӕй размӕ цы фарста уыди, мӕ фӕндыди мӕ бафтауын, адӕм дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт мӕ фӕндзӕм хатт цӕмӕ ссӕуынц ардӕм, уый. Ӕз дӕр мӕхӕдӕг уарзын, мӕ уарзтон алы рӕттӕм уайын, фӕсарӕнтӕм дӕр, Уӕрӕсейы бынӕттыл дӕр. Ӕмӕ иу куы ӕвзӕрстон, уӕд-иу ног бынат ӕвзӕрстон. Кӕм уыдтӕн, уырдӕм-иу нӕ цыдтӕн. Фӕлӕ хатты-хатты ногӕй ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ бафарстон, ардӕм цӕмӕ цӕут ногӕй, кӕд мӕ дуне ӕндӕр бынӕттӕй, афтӕмӕй. Мӕ мын-иу загътой, ам нӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц адӕм. Ӕмӕ сӕ цард куыд ӕрвитынц, уымӕ гӕсгӕ та. Ӕмӕ дынджыр горӕтты чи цӕрынц, уыдонӕн та уӕддӕр адӕм гыццыл уазал цард кӕнынц. Ам та афтӕ зӕрдиаг фенынц адӕм уазджыты ӕмӕ куыд дӕ фыдмӕ дӕ мадтӕ никуы фенынц, ӕцӕгӕн афтӕ дӕр ма. Куыд хиуӕттӕ. О, куыд хиуӕттӕ. Ӕмӕ уыйадыл фӕстӕмӕ мӕ фӕстӕмӕ ссӕуынц. Ага, ӕмӕ дӕ уӕд худӕг хабар дӕр мӕнмӕ уыдис, мӕ иу чызг загъта, хъуамӕ, дам, горӕтмӕ рцӕуон цӕрынмӕ, мӕ, дам, хъуамӕ мӕ ирон лӕппу ракура. Йӕ дам, мӕ фӕнды. Уымӕй дӕр ирон лӕппу ирыстойнаг нӕ. Ӕмӕ фылдӕр мӕ фӕнды уый тыххӕй зӕгъын, цӕмӕй нӕм тынг хорз адӕм цӕрынц ам, ӕмӕ ӕрмӕст афтид рӕсугъд ӕрдз нӕм нӕй, фӕлӕ фыццаджыдӕр рӕсугъд адӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕм ногӕй ӕмӕ ногӕй рыздӕхынц. Ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, ома бынӕттон цӕрджытӕ сыл куыд хиуӕттӕ, афтӕ сымбӕлынц. Ӕмӕ дӕу дӕ фӕрсон, туристтӕ сӕхи куыд уазджытӕ афтӕ дарынц, ӕви куыд хион? Мӕ сын уый куыд бамбарын кӕнай, уый. Рагон фыстытӕм гӕсгӕ уазӕг уыди ӕртӕ боны. Кӕд ӕртӕ бонӕй фылдӕр зайай, уӕд хъуамӕ уже архайын райдайай. Вот. Ӕмӕ уый куы фембарынц, уӕд сӕхӕдӕг дӕр фӕзӕгъынц, цӕмӕй нӕ бон у фӕкӕсын, цӕмӕй бацархайӕм. Ер бынатмӕ гӕсгӕ кӕм сымбӕлӕм, сӕ бон цы вӕййы, стъол ӕрывӕрынмӕ дӕр, уымӕ дӕр фӕкӕсынц сӕхӕдӕг. Вӕййӕм афтӕ, сӕ хабар нӕу, фӕлӕ уӕддӕр ӕмӕ фӕкӕсӕм, зӕгъгӕ, сымах архайут, мах дӕр бацархайӕм сымахимӕ. Махӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн, сымахӕн дӕр ӕмӕ иумӕ дам бакусӕм, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй та сӕ улӕфтӕн фидгӕ бакӕнынц ӕмӕ сӕ кусын ӕппындӕр ницы хъӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ уыцы иу... Ӕмӕ уый дӕр этнотуризмы хуызы схонӕн ис, нӕ? О, ӕмӕ именно афтӕ куыдӕй зӕгъон, окунаются в национальную традицию и культуру. Вот, ӕмӕ уыйадыл сӕ улӕфт вӕййы хъармдӕр. Иугӕр иуыл дзурын райдыдтам, уӕд ме мкусӕг Ӕлборты Алиса аныхас кодта горӕты цӕрджытимӕ, сарӕзта гыццыл ӕрфарст, кӕддӕра уыдон та цы хъуыды кӕнынц туристты тыххӕй. Ӕрдӕбон нӕ аныхас кодтам, фысым ӕви уазӕг, ӕви цавӕр. Цымыдисаг уӕм кӕсы? Цалдӕр ахӕм ӕрфарсты нӕм ис, мӕ сӕм бакӕсӕм. Фыццагӕй уал райдайӕм. Дзӕбӕх цӕстӕй сӕм кӕсын. Ӕхсызгон мын у, махмӕ кӕй ӕрцӕуынц. Тынг хорз адӕм сты. Фыццаджыдӕр зӕгъын, мӕ бон гъеуый у, мӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, в чужой дом со своим уставом не, не заходят. Не гъдӕуттӕ, нӕ царды хорздзинӕдтӕ хъуамӕ Уыдоныл архайой мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуой нӕ туристтӕ. На. На. Рӕсӕгӕй уый хорз у, туристтӕ нӕм кӕй цӕуынц, мах дӕр фылдӕр базондзысты, цӕмӕй уже фӕсарӕнтӕм куы ацӕуой, уӕд мах дӕр зоной, что мӕнӕ ирон адӕм ис, мӕнӕ ам афтӕ цӕрынц. Ӕмӕ, ну, сӕм ӕвзӕр цӕстӕй нӕ кӕсӕм. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр уыдысты, куыд ӕй зӕгъон, гостеприимный ӕмӕ. Фылдӕр нӕм цӕут, ӕз ол дӕн разы. Ӕгасдӕр нӕхиуӕттӕ сты. Чи фӕндӕр уӕд, кӕцӕй фӕндӕр уӕд, фӕлӕ уӕддӕр мах сты. Сохурца кӕнджан ирон ӕвзаг. Зӕгъинаг нӕ фӕхъомӕ зоны ирон ӕвзаг. Нӕ туристтӕ хорз сты. Нӕ республикӕ нын базондзысты ӕмӕ баулӕфдзысты. Стӕй иннӕтӕн дӕр радзурдзысты, куыд у ам ӕмӕ улӕфдзысты иннӕтӕ дӕр. Нечи. Нечи. Ну, фӕндуй сӕ базонун, куд цӕрӕн, цӕхуӕн традицитӕ нӕмӕ ес. Цымыдисаг дзуаппытӕ уыдысты, нӕ? Элиза, афарсон дӕ ермӕнӕ темӕйыл дарддӕр дзургӕ. Алыхуызон цӕстӕнгас, нӕ кӕйдӕр фӕнды, цӕмӕй не гъдӕуттӕ сӕхимӕ хуыздӕр айсой ӕмӕ ацӕргӕ адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарой. Ӕрыгӕттӕм уыйбӕрц фарстатӕ нӕй, ӕвӕццӕгӕн, сӕхӕдӕг нырма цымыдис кӕнынц цардмӕ ӕмӕ уыйбӕрц нӕма агуылф кодтой йӕ уылӕнты. Фӕлӕ 2000 дыккӕгӕм азы фыццаг ӕмбисмӕ, ӕхсӕз мӕймӕ, йе рнымадмӕ гӕсгӕ Ирыстоны уыди 350 мин туристы. Уый дзӕвгар нымӕц у. Чи зоны, фылдӕр дӕр уыдысты, фӕлӕ адон официалон бӕрӕггӕнӕнтӕ сты. Ӕмӕ мӕмӕ та цымыдисаг фӕкасти. Иу хаттӕй иннӕ хатмӕ ӕрбацӕуынц, нӕ бафиппайдтам уый дӕр, ӕмӕ сӕ зондахаст аивы. Уымӕн ӕмӕ фыццаг къордтӕ куы цыдысты, уӕд сыл дис кодтам, нӕ? Ӕмӕ кӕмдӕр цыдӕр зӕрдӕхсаинаг хъуыддӕгтӕ дӕр уыди. Чидӕр ӕгӕр цыбыр къабайы уыди, чидӕр цыбыр къах хӕлафы уыди. Куыддӕр ахуыр нӕ уыдыстӕм ахӕм фӕзындтыл. Фӕлӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ куы цӕуа Кавказаг республикӕмӕ уазӕг, уӕд йӕ зондахаст аивы. Мӕнмӕ гӕсгӕ аивы стод ерыс горӕты цӕугӕйӕ арӕх фӕкӕсын. Мӕн адон нахуыр адӕм сты. Абон дӕр федтон дыууӕ сылгоймаджы. Мах горӕты не сты. Бӕрӕг сыл вӕййы, нӕ? Кӕцӕйдӕр сты. Бӕрӕг сыл вӕййы адӕмыл. Стод фӕкӕсын проспекты бирӕ фӕцӕуынц. Ӕмӕ ӕз нӕ федтон ахӕмтӕ, мӕнӕ куыддӕр раст конд нӕ уыди, сӕ хорз ӕви сӕхи взӕр дардтой. Ӕз ахӕм адӕмы нӕ федтон. Ер ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй мӕ ӕз ӕвзӕрыздӕм нӕ фӕкӕсын. Ӕз ахӕм адӕймаг Кӕцыфӕнды фенӕн уый у, нӕ? Цӕуыл дӕхи куыд ӕй зӕгъон, концентрация на чем, да, вот фылдӕр адӕймаг цавӕр у йӕхӕдӕг. Хорзмӕ куы кӕсай, уӕд йӕхи хорз дӕр радӕрдзӕн. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлдӕн мӕ ивы, ивы нӕ имидж. Уый тыххӕй мӕ куы нӕ ивид, уӕд нӕм уыйбӕрц адӕм нӕ цӕуид. Фыццаг чи рбацыди, кӕмдӕр фӕтӕрсы, фӕлӕ иу фӕстӕ фӕзӕгъы, уым уыдтӕн, мӕ дзы хорз у ӕмӕ сымах дӕр цомут. Чи кусы мӕнӕ уӕйгӕнджытӕн, ахӕм ис сӕм пословица, да? Чи уа дӕ куыстӕй йӕ зӕрдӕ барайы, уый радзурдзӕн ӕртӕ адӕймагӕн. Чи нӕ нӕ уыдзӕн Разӕй чи нӕ баззад? О, разӕй чи нӕ, уый радзурдзӕн дӕс адӕмӕн. Ер махӕн нӕ уавӕр афтӕ у, мах хъуамӕ афтӕ бакӕнӕм, ӕмӕ махӕй чи ацӕуа, уый зӕгъа, йом хорз уыди, мӕ уырдӕм фӕстӕмӕ цомут, мемӕ. Рбакӕна фылдӕр адӕмы. Цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы, ӕрмӕстдӕр хорзы кой кӕндзысты. Хъӕндзинӕдтӕ дӕр куыннӕ и, нӕ? Ис бирӕ, бирӕ мӕ бирӕ цӕуылдӕрты кусын хъӕуы, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕнӕ паддзахад ӕртӕккӕ Иордӕм йӕ цӕсгом бадардта ӕмӕ ӕххуыс кӕны бирӕ проекттӕн, цӕмӕй реализаци скӕной, сӕ куыд сӕ фӕнды, афтӕ сӕ архайджытӕн ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ баххуыс кӕной. Мах дӕр фенӕм, ӕмӕ рӕстӕг дӕр амонӕд, нӕ? Ӕмӕ рӕстӕджы кой та цӕмӕн скодтон, Ерман ӕмӕ Суры дӕр сты, стӕй мын сӕ ӕртӕккӕ чызджытӕ дӕр равдисдзысты плазмӕйы, не ппӕт дӕр ӕй фендзыстӕм. Мӕнӕ туризмы бон бӕрӕг кӕнын куы райдыдтой, уый та уыдис ӕстайӕм азы, ивгъуыд ӕнусы. Уӕдӕй ма алы аз дӕр баст уыди цавӕрдӕр дивизимӕ, нӕ? Уырыссагау ӕй схонӕм. Ӕмӕ йе рмӕнӕ райдианты уынӕм культурон бынтӕ бахъахъхъӕнынӕн, зӕгъӕм, ахуырадон туризм, хъӕууонхӕдзарадон туризм, ӕрдзхъахъхъӕныны туризм. Се ппӕтыл ныртӕккӕ нӕ аххӕсдзыстӕм, фӕлӕ сылгоймӕгты бартӕ хъахъхъӕнӕг нӕ, ома фылдӕр фадӕттӕ дӕттӕг инфраструктурӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ фӕстаг ӕртӕмӕ куы ркӕсӕм, уый нудӕсӕм, дыууынӕм ӕмӕ дыууын фыццӕгӕм азтӕ, уӕд сты фылдӕр куысты бынӕттӕ раттын, туризм ӕмӕ ног куысты бынӕттӕ, хъӕуккаг ӕмӕ экологон туризм, ӕмӕ мӕнӕ дыууын фыццӕгӕм азмӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы туризм инклюзивон рӕзтӕн. Ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн уыдыстӕм, нӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, сывӕллон уой, хистӕр кары адӕм, ацӕргӕ адӕм дӕр ма разындис ахӕм къордтӕ. Волонтертӕ дӕр уыдысты, туризмы къордтӕ дӕр уыдысты ӕмӕ сӕ ластой хӕхтӕм. Ӕмӕ-иу мах сюжетты, мӕхӕдӕг сӕ нӕ федтон, хъыгагӕн, фӕлӕ-иу сюжеттӕм гӕсгӕ, камерӕмӕ гӕсгӕ уыцы цӕхӕркалгӕ цӕстытӕ адӕймаг куы федтаид, мӕнӕ ма ӕрдзонын мӕхӕдӕг, мӕнӕ мӕхӕдӕг уыцы уӕлдӕфӕй улӕфын, уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, бирӕйы аргъ у. Хъыгагӕн, ацы номхыгъды фыст не рцыд 2000 дыккӕгӕм аз. Элиза, ӕвӕццӕгӕн ды хуыздӕр зӕгъдзынӕ. Мах ӕй ӕмбарӕм, фӕлӕ ды уӕддӕр ассоциацийы уӕнг. Зӕгъдзынӕн ӕй, ныр пандемия тынг бахъыгдардта туристты отрасль, ма рӕстӕг уымӕ дӕр нӕ уыди. Фӕлӕ йе фӕстаг ӕртӕ азы цы девизтӕ уыдысты, йодон ныртӕккӕ дӕр вазыгджын сты. Йодоныл кусын хъӕуы фылдӕр ӕмӕ фылдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ кусджыты бынӕттӕ цӕмӕй ссарой. Махӕргы ассоциаци дӕр кусы ахӕм проектыл, цӕмӕй фӕзына фылдӕр около 100 рабочих мест. Ног куысты бынӕттӕ. О. Что Ермахмӕ инклюзивон проекттӕ нӕма и, фӕлӕ ер куы фӕзыной искӕмӕ туристы кусджытӕ, туристы, туристы отрасль чи архайы, уыдонӕн мах баххуыс кӕндзыстӕм, гӕххӕттӕ дӕр цӕттӕ кӕнынмӕ, кӕд сӕ хъӕуа, уӕд. Цы ма дзы уыди? Уӕд дын эфиры фӕстӕ иу дыууӕ лӕппуйы бацамондзынӕн. Фӕнды сӕ уыцы къабазы кусын. Кӕд сӕ бон нӕу гӕххӕттӕ саразын, уӕд дын баххуыс кӕндзыстӕм. Хорз, мӕмӕ гӕсгӕ се ппӕтӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕн. Индирӕ, дӕу дӕр афӕрсон. Иугӕр райдыдтам алы къабӕзтыл дзурын, ӕмӕ ӕрдӕбон Елизӕимӕ дӕр бафиппайдтам, ӕнӕхъӕндзинӕдтӕй нӕй. Ӕмӕ мах архайӕм, мах нӕ удӕй арт цӕгъдӕм, цӕмӕй цы хъӕздыгдзинӕдтӕ нӕм ис, уыдон хъахъхъӕнгӕ дӕр бакӕнӕм, фӕлӕ сӕ иннӕтӕн дӕр бацамонӕм. Фӕлӕ уӕддӕр айразмӕ дӕр ныхас кодтам, цавӕрдӕр фиппаинӕгтӕ баззайынц. Ӕмӕ зӕгъӕм, дӕумӕ ныртӕккӕ цавӕр фарстатӕ кӕсынц ахсджиагдӕр ӕмӕ сыл хъӕуы бакусын, зӕгъгӕ? Ой, уыцы фарстатӕ нырма кӕд фӕуыдзысты? Ӕгӕр бирӕ сты, ӕгӕр бирӕ, уӕддӕр ӕгӕр бирӕ сты уыцы фарстатӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртӕккӕ нӕ республикӕйы хицауад тынг дзӕбӕх кусынц алцӕуыл дӕр. Фӕндӕгтӕ дӕр аразынц, туристтӕн гостиницӕтӕ дӕр аразынц, уӕддӕр нӕ горӕт дӕр аив сси цӕуыннӕ, афтӕ дӕр зӕгъӕн ис бӕргӕ, фӕлӕ уӕддӕр ма дзы баззайы мӕнӕ иуӕй-иу фарстатӕ, кӕцӕуыл ахъуыды кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ Давидимӕ дӕр уый размӕ ныхӕстӕ кодтам Дӕргъӕвсы уӕлмӕрдты тыххӕй, некрополь кӕй хонынц, уый тыххӕй. Ер Гидтӕн сӕ фылдӕрӕн уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ма адӕм уырдӕм цӕуынц мидӕмӕ. Уырдӕм кӕсынц, уым худынц, хъазынц, мӕ цыфӕндыр кусынц йедтӕ. Мах бӕргӕ фӕнды ёсы некрополь, ёсы уӕлмӕрдтӕ ӕхгӕд куыд ӕрцӕуой, мидӕмӕ дзы цӕмӕй адӕм ма хизой. Нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕхдӕр афӕрсон, нӕ? Иугӕр сымах гидты нӕ фӕнды, цӕмӕй туристтӕ мидӕмӕ цӕуой, уӕд сӕ афтӕ бакӕнӕн нӕй, ӕмӕ сын зӕгъӕм, мах мидӕмӕ нӕ цӕуӕм, мӕнӕ уын ардыгӕй алцыдӕр бацамондзыстӕм, радзурдзыстӕм, уӕ къамтӕ ардыгӕй сисут. Арӕхдӕр сын афтӕ фӕкӕнӕм. Мах сын арӕхдӕр афтӕ фӕкӕнӕм, мах сын ӕй уынгӕй равдисӕм, мӕнӕ бакӕсут, афтӕ ой уыди, афтӕ уыди, мах афтӕ зонӕм, теттӕ, фӕлӕ уӕддӕр ис бирӕ ахӕм уазджытӕ, чи сӕхӕдӕг ӕрбацӕуы. Мӕ уыдон мидӕмӕ тырнынц, уыдон мидӕмӕ тырнынц, уыдон цыфӕнды аразынц, уӕхӕдӕг дӕр ӕй тынг дзӕбӕхдӕр зонынц, цытӕ дзы куыстой, цы хабӕрттӕ дзы уыди, фарон дӕр, ӕндӕр аз дӕр. Уыдӕттыл кусын хъӕуы уӕддӕр. Афтид гидтӕн уый сӕ бон дӕр ницы у. Ныртӕккӕ уыцы некрополь, уыцы уӕлмӕрдтӕ сты национ музейы филиал. Нӕ национ музей, нӕ культурӕйы министрадӕй мах афтиддӕр гидтӕн сӕ бон дӕр ницы у. Ӕмӕ уыцы хъӕппӕрис бахастат, цӕмӕй йӕ алыварс исты быру сӕвӕрой ӕмӕ йӕм мачи цӕуа? Иу дыууӕ азы размӕ ныхас кодтам директоримӕ, национ музейы директоримӕ, фӕлӕ уымӕн дӕр йӕ бон ницы уыди. Ома бартӕ нӕй ӕви фӕрӕзтӕ фаг нӕй? Бартӕ нӕй, стӕй йӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕддӕр уыцы бынат ӕхца дӕр бирӕ бахӕссы музейӕн. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр ахсджиаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ исты искуыдтӕ бакусын хъӕуы. Давид, цыма цыдӕр зӕгъинаг. Мӕн дӕр фӕнди бафтауын. Тынг, куыд зӕгъон, хорз фарста у, ӕви? Фӕлӕ афтид Дӕргъӕвсы некрополы бӕсты ма нӕм ахӕм некрополтӕ ис сӕдӕйӕ фылдӕр. О, ӕмӕ бацархайын хъӕуы ӕрмӕст уыцы иу бынатыл нӕ, фӕлӕ алы бынатыл дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ ныгӕд сты уым. Ӕмӕ сӕм цӕуын бар хӕстӕг, ӕцӕгӕн уый раст нӕу. Ӕмӕ махӕн нӕ бон циу, уый хъуамӕ бацархайӕм, цӕмӕй ӕрмӕст иу бынат ма сӕхгӕной, фӕлӕ иуылдӕр, иуылдӕр бынӕттыл куыд бацархайой, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ афтӕ растдӕр уыдзӕнис. Уый тыххӕй ӕмӕ иу бынатыл куы бацархайӕм, иннӕтӕ та гомӕй куы баззайой, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн раст нӕу. Нӕ хуыздӕр, нӕ ӕвзӕрдӕр иу дӕр не сты. Иуылдӕр сты нӕ истори, иуылдӕр сты нӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ сыл хъуамӕ мах фыццаджыдӕр хъуыды кӕнӕм. Иннӕ ӕрбацӕугӕ адӕм нӕ, фӕлӕ афтӕмӕй мӕмӕ гӕсгӕ. Ер райдыдтам дзурын иу маршрутыл, нӕ, ома Дӕргъӕвс. Ӕмӕ мӕ уый дӕр базонын фӕнды, Цӕмӕдӕр гӕсгӕ туристон маршрутыл куы фӕдзурӕм, уӕд уыцы иу объекттӕ рабӕрӕг вӕййынц нӕ арӕхдӕр Дзывгъисы фидар, Дӕргъӕвс, Дыгургом, Уӕлладжыры ком, Лӕгты дзуары цыртдзӕвӕнмӕ, афтӕ дарддӕр. Ома, иу, растдӕр зӕгъгӕйӕ, куыд зӕгъон, маршруттӕ аивӕн нӕй. Маршруттӕ аивӕн дӕр ис, ног маршрут скӕнӕн дӕр ис, фӕлӕ мӕнӕ Советский Союз куы уыди, уӕд уыди конд бирӕ маршруттӕ. Бирӕтӕ нал кусынц ӕртӕккӕ. Йӕ Дыгуры комы айразмӕ конд уыди экотропа Галдоридонмӕ. Нӕ? Тынг хорз конд у, сдзудтӕн дыууӕ хатты, фӕлӕ йӕ ацы аз дзудтӕн ӕмӕ дзы хъӕуы реставраци кӕнын, цы объекттӕ дзы уыди. Махӕн маршруты Цъӕй комы дӕр ис, алкӕм дӕр. Хъӕуы ӕхца, цӕмӕй фӕстӕмӕ... Ног маршрут байгом кӕнын. Ног маршрут дӕр нӕ хъӕуы гом кӕнын. Мӕнӕ Советский Союзы чи уыдысты, йодон сдзӕбӕх кӕнын хъӕуы. О, мӕ йодоныл кусын хъӕуы. Мӕ сӕ бирӕтӕ зонынц, туристы, туристимӕ чи кусын ӕмӕ туристы чи ракӕ-бакӕ кӕны, уыдон зонынц уыцы маршрутты. Фӕлӕ сӕ нӕ кӕнынц уырдӕм? Кӕцӕй сӕм ихца, цӕмӕй сдзӕбӕх кӕной уыцы маршруттӕ? Ома фӕндӕгтӕм афтӕ хъуамӕ паддзахад кӕна, уый хъуамӕ кӕна национ парк Алания, заповедник Цей, уыдонмӕ чи, чи дзы хицауад у, уыдон хъуамӕ кӕной уыдӕттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ. Разы дӕн демӕ, фӕлӕ йе зӕгъӕм, мӕн фӕнды нӕ ӕмӕ уыцы иу объекттыл цӕуын, о, цымыдисаг сты. Фӕлӕ цӕмӕй фылдӕр апарахат кӕнӕм нӕ Ирыстоны хӕзнатӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, Дӕргъӕвсы некрополӕй къаддӕр чи у, уый дӕр фенын хъӕуы. Уымӕй гыццыл къаддӕр чи у, уый дӕр фенын хъӕуы. Йе зӕгъӕм, ӕз мӕхӕдӕг кӕд Ирыстоны цӕрын, уӕд алцыдӕр нӕ зонын. Нӕ? Ӕрӕджы базыдтон Дыгургомы Урскалмы кувӕндон ис, уый. Бирӕтӕ ӕз ӕй нӕ зыдтон. Фӕлӕ ахӕм гыццылдӕр сӕ не схондзынӕ, фӕлӕ хъуыстгонд чи нӕу, Ёсы маршруттӕ ӕвӕрд не сты, ӕмӕ уыдон дӕр куы сног кӕниккам, уӕд, чи зоны, некропольмӕ дӕр афтӕ нал гуылф кӕниккой, нӕ? Се ргом гыццыл кӕдӕмдӕр аздахиккой, хуыздӕр базониккой экологи дӕр, мӕгъа, лӕгӕттӕ дӕр. Бирӕ цыдӕртӕ нӕм и. Бирӕ цыдӕртӕ нӕм и, фӕлӕ цӕмӕй уыдон пъланыл конд уой, хъуамӕ чи сӕ кӕна, уый зона, куыд кӕнгӕ у. Ӕмӕ чи кӕса, раст ӕй скодтай ӕви не раст скодтай, уый паддзахадон организацитӕ ӕмӕ хъуамӕ иумӕ кусой. Уый ахӕм хъуыддаг нӕу, мӕ мӕнӕ ӕз иунӕгӕй мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, ӕз ӕртӕккӕ мын ам скӕндзынӕн ахӕм маршрут, мӕ фӕци. Афтӕ кӕнгӕ нӕу. Закъон дӕр ис, цыдӕр ӕддӕ дӕр ис, мӕ сӕм хъуамӕ хӕццӕ кӕнай, куыд ӕмбӕлай, афтӕ. Ер та иугӕр кӕд фарстытыл дзурын райдыдтам, уӕд та ногӕй иуыр фарстмӕ не ргом аздахӕм, нӕ? Ме мкусӕг та Алиса, уый дӕр ногӕй та радта иннӕ фарст. Кӕддӕра горӕты цӕрджытӕ бӕрнон адӕмы, ермӕ туризмы райрӕзт ӕмӕ лыггӕнинаг фарстатӕ кӕмӕй аразгӕ сты, уыдонмӕ цы фарстатӕ раттиккой? Мӕнмӕ цымыдисаг касти. Бакӕсӕм. Нӕ зонын. Нӕ зонын. Цӕттӕ не стӕм уыйас адӕм, цӕмӕй цӕуой нӕ республикӕмӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ницавӕр. Ӕз нӕ хицауадӕн фарста раттин ахӕм, цӕмӕй фылдӕр уавӕртӕ скӕной, хуыздӕр уавӕртӕ туристтӕн, цӕмӕй уыдон дӕр гыццыл хуыздӕр сӕхи чувствовать кӕной, цӕмӕй сын более разнообразная культурная программа была, чтобы было больше мест. Ага, не рахъуыды кодтон никӕд. Рокӕнин Сочырдӕм равдисын сын нӕ национальный бынӕттӕ. Туризмы тыххӕй фарстмӕ мӕ нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ та ногӕй цӕимӕ сӕмбӕлӕм? Фӕсивӕдмӕ уыйбӕрц фарста нӕй, фӕлӕ ацӕргӕ адӕймаг загъта, ӕмӕ уый мӕ разы дӕн, раззӕгъгӕ, цӕттӕ не стӕм уыйбӕрц адӕмы суазӕг кӕнынмӕ. Не стӕм. Кӕд ыл рагӕй дзурын райдыдтам, нӕ, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдис ахӕм цыбыр рӕстӕг пандемийӕ, фӕлӕ нын уыцы пандемийӕ фадат радта ног дӕсныйӕдтӕ байгом кӕнын ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ гыццыл рӕстӕг специалистты бацӕттӕ кӕнын. Уӕддӕр разындыстӕм ӕмӕ цӕттӕ не стӕм. Разы стут уыимӕ, нӕ? Не стӕм. Ӕмӕ йе зӕгъӕм, цӕттӕ не стӕм, сымах экскурсоводтӕ. Фыццаджыдӕр цӕуыл бакусиккат? Цӕмӕй не стӕм цӕттӕ? Ныр мах архайӕм ӕмӕ ахуыр къордтӕ нӕм ис, туризмыл чи кусы, ахӕмтӕ. Ӕмӕ афӕдзмӕ ӕрдӕг уже архайӕм ӕмӕ скодтам цыппар ахуыры къорды сӕхгӕдтам ӕмӕ ис специалисттӕ. Ӕмӕ уыцы специалисттӕ ӕрмӕст ӕхцайы фӕдыл нӕ кусынц, фӕлӕ фыццаджыдӕр сӕ ӕрдз уарзынц, ӕмӕ сӕ адӕм ам цы адӕм цӕрынц, уыдоны уарзынц. Уый фӕстӕ та кусынц коммерцийыл. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ам адӕм уый тыххӕй уымӕн цӕттӕ не сты, ӕмӕ уый тыххӕй ӕмӕ кӕйдӕр фӕнды цыбыр куыст бакӕнын, чидӕр та кусы йӕ царды куыст у. Ӕмӕ ахӕм адӕмӕн фылдӕр куы кӕна... Чидӕр ӕхцайы куыст кӕны, чидӕр ӕхсӕн ӕхца бакусын хъавы, иннӕ та кусгӕ кӕны. Уый дӕр ӕвзӕр нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый, фӕлӕ уӕд куыст лымӕн нӕ кӕны. Уый тыххӕй ӕмӕ чи кӕмӕ бахауы, уый дарддӕр уыцы ныхӕстӕ акӕны. Ӕмӕ мах фыццаджыдӕр нӕхӕдӕг куы не вдисӕм, мах куыд уарзӕм нӕ бынӕттӕ, мах нӕ адӕм куыд уарзӕм, нӕхи куыд дарӕм, цӕстмӕмигӕнӕн хабӕрттӕ нӕ, фӕлӕ цӕг куыд цӕрӕм, уыцы хабӕрттӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ иннӕ адӕм дӕр афтӕ дзурдзысты ӕмӕ фӕстӕмӕ здӕхдзысты ардӕм. Мӕнӕн ахӕм специалист дӕр ма гыццыл и. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуыддӕгтӕй уый у, ӕмӕ уый тыххӕй цӕттӕ не стӕм. Цымыдисаг фарст. Ӕндӕр фарстатӕ дӕр бирӕ ма уымӕй уӕлдай дӕр. Индира, ды та цы зӕгъдзынӕ ӕрфыццаградон? Цӕмӕй не стӕм цӕттӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гидтӕ дӕр нӕм бирӕ нӕ уыди. Ӕз ахуырад куы фӕдӕн, уӕд нырма пандемийӕ кой дӕр нӕма уыди. Мах уыдыстӕм фыццаг къорд чи фӕци, уыцы курсты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн тынг замманай дзӕбӕх ахуыргӕнӕгтӕ уыди, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхиуыл куы нӕ куса, уый афтиддӕр бындур уыди, нӕ? Фӕлӕ уый фӕстӕ къултӕ хъуамӕ мах нӕхӕдӕг амайӕм дарддӕр, нӕ? Ёй дӕр. Ныртӕккӕ уыцы ахуырад фесты уже тынг бирӕ адӕм. Фӕлӕ афтӕ иуӕй-иу хатт сӕм куы байхъусай, уыд фӕзӕгъыс, адон цытӕ фӕкӕсынц, адон кӕцӕй фӕзӕгъын, фӕисынц уыцы хабӕрттӕ, нӕ? Иой уал уый фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ бынӕтты уазджытӕ кӕм вӕййынц, уыцы бынӕттӕ не сты цӕттӕ. Уый размӕ дӕр куы фембӕлдыстӕм, уӕддӕр ё ской кодтам, нӕ. Ӕмӕ ницы аивта уыдермӕ? Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Дӕргъӕвсы цыдӕр аивтой, фӕлӕ уый уӕддӕр фаг нӕу. Уый уӕддӕр фаг нӕу. Разы дӕн демӕ, ӕмӕ уӕд мӕнӕ ме ргом аздахдзынӕн Уӕрӕсейы Федерацийы вице-премьер Дмитрий Чернышенко цы загъта, уый. Ома, куы апарахат официалон бӕрӕггӕнӕнтӕ Ирыстоны ӕхсӕз мӕймӕ, ацы аз ӕхсӕз мӕймӕ 350 мин туристы уыди, зӕгъгӕ, уӕд Дмитрий Чернышенко бафиппайдта, ома хъӕуы фыццаджыдӕр фӕфылдӕр кӕнын фысымуӕтты цы номертӕ хъуамӕ уой, уыдон. Дарддӕр, мӕнӕ ды куыд загътай, афтӕ туристтӕ арӕхдӕр кӕдӕм цӕуынц, уыцы бынӕтты аивдзинадыл бакусын ӕмӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Ды кӕй загътай, уый, нӕ? Ома уый, ома уый фӕхуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ фӕахъаз уыдзӕн турист, регионы туристты рӕзтыл. Ома ноджы фылдӕр уыдзысты. Ӕмӕ та рагӕй ногӕй ахъуыды кодтон, Ныр туризмыл иу ӕртӕ-цыппар азы афтӕ бӕстонӕй ӕмӕ биноныгӕй дзурӕм, нӕ? Ӕмӕ архайӕм, цӕмӕй фылдӕр адӕм ӕрцӕуой. Уӕд цыппар азмӕ мӕнӕ ацы фарстатӕ хуыздӕр цӕуылнӕ кӕнынц? О, специалистты цӕттӕ кӕнын райдыдтам. О, туристон бынӕттӕ дзӕвгар фӕфылдӕр сты, дзӕвгар фӕлладуадзӕн бынӕттӕ, нӕ? Фӕлӕ сӕ аивдзинад ӕмӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад. Элиза. Ерма мын ӕй бахатыр кӕнут, лӕггӕдты уыцы ныхас нӕ бамбӕрст. Ага. Качество услуг. О. Тынг раст загъта Чернышенко чи у, уый. Ӕз дӕр афтӕ зӕгъын, не сты цӕттӕ нӕ уазджытӕ, отельтӕ, зӕгъгӕ, чи сты, уыдон не сты цӕттӕ, ӕгӕр гыццыл сты. Чи кусы рагӕй уже ӕрзӕгъӕм Дыгуры комы Тана-парк, нӕ? Уыдон хорз кусынц. Мӕхӕдӕг дзы уыдтӕн ацы аз зонынӕй сӕ сервис дӕр хорз у, лӕггӕдтӕ дӕр хорз сты, сӕ бынат дӕр тынг дзӕбӕх, фӕлӕ сӕм гыццыл номертӕ бирӕ сӕм нӕй. Бирӕ уазджыты Бирӕ уазджыты сӕ бон райсын нӕу. Ер ӕз бахаудтӕн иуцы рӕстӕгмӕ суӕгъд чи сты иуцы номертӕм. Ер ахӕм гостиницӕтӕ фылдӕр хъӕуы. Зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ хохы исты аразын тынг зынаргъ у. Ныртӕккӕ фӕндаг фӕзындис, ӕмӕ кӕд фӕхуыздӕр уа хабар, ӕмӕ тагъддӕр уыдзӕн уыцы хъуыддаг, фӕлӕ уӕддӕр тынг зынаргъ цӕуы, что дӕргътӕ дӕр уӕлӕмӕ цӕуынц, нӕхӕдӕг ӕй уынӕм. Ёй у йӕ зындзинад, цӕмӕй фылдӕр гостиницӕтӕ уа. Иннӕрдыгӕй та, ер цалынмӕ йӕм дӕн, уӕдмӕ мӕ фӕнды зӕгъын. Ер зӕгъӕм, Турцийы хи цӕрджытӕн чи цӕры сӕ бынӕттон цӕрджытӕн сӕ ӕргътӕ сты къаддӕр фӕлӕ ӕрбацӕугӕ адӕммӕ. Нӕ? Ер кӕмдӕр 5000 чи рбацӕуа уымӕн, чи цӕры, уым 3000, ер афтӕ зӕгъӕм. Ёй дӕр куы скӕниккой, уӕд хуыздӕр уаид. Уый та мӕ иннӕ фарста уыди. Уый мын ӕз та разы дӕн, уый тыххӕй мӕ алы регионы ӕндӕрхуызон мыздтӕ исынц ӕмӕ мӕ бон мӕн дӕр фӕнды мӕхи республикӕ искӕдӕм ацӕуын, баулӕфын, фӕлӕ ахӕм ахӕм мызд нӕ исын ӕмӕ 7000 иу ӕхсӕвӕн бафид. Мӕ бон ахӕм афтӕ нӕу. Кӕмӕндӕр у, фӕлӕ. Дӕхӕдӕг бынӕттон цӕрджытӕн Ирыстоны улӕфын ӕмӕ фӕллад уадзын зынаргъ у? Зынаргъ у. Зынаргъ у. Хохмӕ баулӕфын зынаргъ у. Тынг зынаргъ у. Разы дӕн уемӕ. Ӕмӕ Ерман ӕм кӕронбӕттӕны ис иу ӕрфарст, зынаргъ у Ирыстоны улӕфын ӕви нӕ, ӕмӕ уый дыууӕ минуты фӕстӕ равдисдзыстӕм, фӕлӕ уал сымахӕн зӕгъон бузныг. Бузныг, уӕхи кӕй не вгъау кӕнут уазджытӕн. Бузныг, ирыстойнаг уӕвгӕйӕ кӕй бахъахъхъӕдтат уазӕгӕн кад кӕнын, уазӕгуарзондзинад, кӕй сын не вгъау кӕнут уӕ зонындзинӕдтӕ, уӕ рӕстӕг, кӕй архайут ӕмткӕй ӕмӕ хибарӕй алчидӕр, цӕмӕй Ирыстон рӕза, рӕсугъддӕр кӕна ӕмӕ нӕ хорзы кой хъуыса дарддӕр. Ӕрмӕст ма бафтаудзынӕн мӕнӕ кӕронбӕттӕн Элизӕйы ныхӕстӕ, цӕмӕй нӕхиуӕттӕн дӕр, бынӕттон цӕрджытӕн дӕр фадат уа Ирыстоны рӕсугъд бынӕттӕм ацӕуын, баулӕфын ӕмӕ канд туристтӕ ма уыной Тана парк ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цӕмӕдӕр уыцы ном схауди. Бирӕ сты, бирӕ сты, ӕрмӕст уыцы отели кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ нӕ алкӕй бон дӕр куыд уа ӕмӕ нын фадат куыд уа цӕуын, улӕфын ӕмӕ нӕ алыварс цы рӕсугъддзинад ис, уый хуыздӕр базонын. Бузныг уын, чызджытӕ, лӕппутӕ, уӕ къухы бирӕ бафтӕд, цӕмӕй нӕм ноджы фылдӕр туристтӕ ӕрбацӕуа. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны уынӕм ӕрфарст. Зынаргъ у Ирыстоны баулӕфын ӕви нӕ? Нӕ бон у улӕфынмӕ гӕсгӕ у. Нӕ, тынг хорз у ам. Нӕхи бон, конечно, у. Уый тыххӕй ма нӕхицӕн дӕр ма ис бирӕтӕ хохы дӕр бынӕттӕ, стӕй кӕрӕдзимӕ дӕр кӕсӕм, фӕлӕ бынтон нӕ бон дӕр кӕм у. Фиагрон у. Дзӕбӕх. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕу. Уӕддӕр иннӕтӕ иннӕ бынӕттимӕ абаргӕйӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирыстон уӕддӕр нырма хорз ӕргътӕй. Можно. Кӕд сӕм хсой. Зынаргъдӕр у, фӕлӕ баулӕфын дӕр можно. Гӕнӕн и. Зынаргъ нӕм нӕу, аслам, ну, дзӕбӕх у. Нӕ, зынаргъ нӕм нӕу. Адӕймагӕн йӕ бон у баулӕфын тынг хорз. Сӕ бон ӕй баулӕфун, ӕркӕсунчитӕ нӕмӕ ес, цӕхуӕн кафджытӕ нӕмӕ ес, традици, цӕхуӕн национальноститӕ нӕмӕ ес, достопримечательноститӕ. Уӕрӕсейы сывӕллӕтты фыццаг рӕвдауӕндон байгом кодтой Санкт-Петербурджы 1863 азы. Уыцы рӕстӕг скъолайы агъоммӕ ахуырад размӕ зынтӕй цыд, стӕй алкӕй бон нӕ уыд кӕстӕры рӕвдауӕндонмӕ раттын. Уавӕр аивта революцийы фӕстӕ. Сывӕллӕтты хъомыладмӕ стыр ӕргом аздӕхтой. Уӕвгӕ, рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр алчидӕр ӕмбары, фидӕн кӕстӕртӕй аразгӕ у. Абон сӕ цӕуыл сахуыр кӕнӕм, уыцы хӕзнатӕ ӕмӕ уды хъӕздыгдзинад царды дарддӕр хӕсдзысты. Хуыздӕр миниуджытыл сӕ чи ахуыр кӕны, уыдонӕй цалдӕр ӕрбахуыдтам не студимӕ. Ӕмӕ уын сӕ тынг зӕрдиагӕй бацамондзынӕн. Бозраты Иринӕ, фыццаджыдӕр, Беслӕны дӕсӕм рӕвдауӕндоны хицауы хӕдивӕг. Хуымарты Илонӕ, Беслӕны фыццӕгӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг ӕмӕ Найфонты Дзерассӕ, Дзӕуджыхъӕуы науӕдз дыккӕгӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг. Алы боныгӕс нӕм цӕут, ӕмӕ уын ӕппӕты фыццаг мӕ зӕрды ис зӕгъын бузныг. Бузныг, гыццыл сабиты уӕ къухтӕм кӕй райсут ӕмӕ сӕ скъоламӕ кӕй бацӕттӕ кӕнут. Цыппар, фондз, ӕхсӕз азы дӕргъы сӕ хорздзинад ӕмӕ ӕмбарын ӕмӕ ӕвзӕрдзинадӕй хызт куыд уой, ууыл сӕ куыд ахуыр кӕнут. Рӕсугъддзинад ӕмӕ сын зылындзинад кӕй ӕмбарын кӕнут. Сӕ удты сын рӕсугъд талатӕ кӕй байтаут ӕмӕ сӕ фидӕны уыцы талатӕй фидар уидӕгтӕ ауадзынц ӕмӕ царды фӕндагыл уӕндондӕрӕй ӕмӕ рӕсугъддӕрӕй фӕцӕуынц. Сымах руаджы, хъомылгӕнджыты руаджы сӕ зӕрдӕтӕ сӕвзӕры цавӕрдӕр хӕзна, ӕмӕ йӕ бахъуыды кӕнынц, бамбарынц ӕмӕ дарддӕр царды фӕндагыл йемӕ ӕмдзу кӕнынц. Ӕмӕ уын уый тыххӕй стыр бузныг сымахӕн ӕмӕ уе мкусджытӕн, скъолайы агъоммӕ системӕйы ахуырады чи кусы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ иугӕр абон ахӕм рӕсугъд фӕсивӕд ӕрбамбырд сты махмӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр мӕхи нӕ бауромдзынӕн ӕмӕ райдайдзынӕн Дзерассӕ. Цӕмӕн, уый ӕртӕккӕ бамбарын кӕндзынӕн. Дзерассӕ, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды бацыдтӕ ахуыр кӕнынмӕ медицинон академимӕ. Дохтыр дӕ фӕндыдис уӕвын. Фӕлӕ уый фӕстӕ куыддӕр афтӕ рауад, ӕмӕ ахуыр нӕ фӕдӕ, афтӕмӕй ацыдтӕ педагогикӕмӕ. Цӕмӕн афтӕ рауад? Цӕхгӕр цӕмӕн аивтай дӕ хъуыды? Раси ахуыр кодтон анз ӕма ӕрдӕг, мӕ балӕдӕрдтӕн мӕн нӕ ее уой, еци професси, уруссагау зӕгъон. Ма уой фӕсте ба бацудтӕн педагогикӕмӕ, пединститутмӕ. Ма балӕдӕрдтӕн, что ее ӕй мӕн. Это мое, как говорится по-русски. Уомӕн ӕма уарзун фӕсте нӕма ӕмбӕрстай, нӕ? Мӕ ка фӕззони скъолай фӕсте ци гъӕуй, уой. Ку бацудтӕн, уже балӕдӕрдтӕн, ци мӕ гъӕуй, уой ма исахур кодтон, уомӕн ӕма алкӕддӕр уарзтон сувӕллӕнттӕ берӕ мӕхе цӕйбӕрцӕ гъуди кӕнун. Мӕнкъӕй дӕр ма ку адтӕн, удта нур дӕр ма цӕуй мин сувӕллӕнтти хӕццӕ косун, уарзун сӕ куд фӕззӕгъунцӕ, если ты работаешь с детьми, то ты сама тоже становишься ребенком. Ма мин цӕуй еци хабар. Зӕронд кӕнын дӕ нӕ фӕнды? Нӕ мӕ фӕнды, нӕ. Цӕмӕй азтӕ ма тых кӕной, нӕ? Азты кой скодтам, ӕмӕ Иринӕ, ды, ӕвӕццӕгӕн, иумӕ дыууӕ азы нӕ кусыс рӕвдауӕндоны. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй тынг фӕлтӕрджын хъомылгӕнӕг дӕ ӕмӕ бирӕ-бирӕ фӕлтӕрты рауагътай. Скъоламӕ сын фӕндаг бацамыдтай, уыдон та дарддӕр царды фӕндагыл цыдысты. Ӕмӕ йе зӕгъӕм, арӕх фехъусын ахӕм ныхас, ома удыхъӕдӕй хъомылгӕнӕг зӕронд нӕ кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕр уыимӕ разы дӕ. Ӕз разы дӕн уыцы хъуыдыимӕ, Жанна, фӕлӕ рӕвдауӕндонмӕ ӕз дӕр ӕрбацыдтӕн уӕллаг скъолайӕ, уӕлдӕр ахуырадӕй, фӕлӕ никуы фӕфӕсмон кодтон. Ӕртӕккӕ мӕ куыстуат рӕвдауӕндон кӕй у, ууыл. Авд азы дӕргъы кусын рӕвдауӕндоны ӕмӕ архайын фылдӕр хъомылгӕнджытимӕ. Уымӕн ӕмӕ хицауы хӕдивӕджы бынаты методикон куыстыл архайгӕйӕ, фыццаджыдӕр ӕз архайын хъомылгӕнджытимӕ, кусӕм ног методикӕтыл, кусӕм ног технологитыл, цӕмӕй сӕ куысты мидӕг пайда кӕной хъомылгӕнджытӕ. Ӕмӕ раст ныхас у, уд сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ адӕймаг цӕгӕйдӕр зӕронд нӕ кӕны, уымӕн ӕмӕ семӕ фаг хъазын куы нӕ базонай, гӕппытӕ кӕнын куы нӕ фӕразай, дисы бафтауын сӕ куы нӕ зонай, уӕд дӕуӕн рӕвдауӕндоны кусгӕ нӕу. Дисы сӕ бафтауын загътай, ӕмӕ сывӕллӕттӕ та арӕх ахӕм фарста раттынц, ӕмӕ дӕ уыдон дисы бафтаудзысты. Йе зӕгъӕм, фӕстаг рӕстӕг ахӕм фарстӕй цы фехъуыстай, цы дӕм радтой? Мӕнӕн мӕ хъомылгӕнджытӕ ӕрбахӕссынц уыцы ныхӕстӕ, уымӕн ӕмӕ ӕз сывӕллӕттимӕ ӕрвылбон нӕ кусын, фӕлӕ сӕм мӕ хъус куы рдарын, уӕд педсоветты мидӕг, семинарты мидӕг фӕныхас кӕнӕм кӕрӕдзиимӕ. Мӕ мын айразмӕ загътой афтӕ: Зӕгъ-ма, дам ӕй, кӕд дам ӕй сымах методисттӕ зонут, уӕд дам ма йӕ зӕгъут. Сывӕллӕттӕ, дам, мын ахӕм фарста радтой. Йед та, дам, цы у? Нырыккон мультфильмтӕй цыдӕр ном фехъуыстой, о, кӕйдӕр ном, ӕмӕ йӕ хъомылгӕнӕг нӕ зыдта. Ӕмӕ, дам, уый та цы нысан кӕны, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд бакусын, мӕнӕн та уый, уый нысан уыдис. Мах хъуамӕ сывӕллӕттимӕ иу взагыл дзурӕм, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр мах фӕфӕстиатдӕр стӕм, уыдон та фӕраздӕр сты сӕ рӕзгӕ хъуыддаджы. Ӕмӕ гъеуӕд нӕхиуыл бакуыстам, цӕмӕй нырыккон мультфильмтӕм нӕ цӕст ӕрдарӕм, базонӕм сӕ ӕмӕ иу взагыл сывӕллӕттимӕ дзурӕм. Хёй уыди махӕн ныхас. Ӕмӕ базыдтам, ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхи сӕ хъуыдытӕ райхӕлдтой. Сывӕллӕттимӕ мах дзырдтам ӕцӕгӕйдӕр иу взагыл. Ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕм уӕд бакӕсын хъуыди. Ӕрбамбырд сты хъомылгӕнджытӕ. Ӕмӕ уыцы иумӕйаг ныхасӕн уыцы иумӕйаг ныхасмӕ ӕркӕсын хъуыди. А дыууӕ фӕлтӕры, дыууӕ фӕлтӕры минӕвӕрттӕ дзырдтой иу взагыл. Ӕмӕ гъеуӕд ахӕм хатдзӕг скодта мах нӕхицӕн. Мах нӕ ног методикӕтӕ тынг куы фӕнда, уыдонӕй спайда кӕнын сывӕллӕттимӕ, уӕддӕр сывӕллӕттӕй хъуамӕ спайда кӕнӕм мах дӕр уыдоны зонындзинӕдтӕ. Уыдон сӕхӕдӕг ӕртӕккӕ бирӕ фылдӕр цыдӕртӕ зонынц нӕ гаджетты фӕрцы, нӕ телеуынынады фӕрцы. Ӕмӕ сӕ рӕстӕг дӕр куыд опережают время, куыд ӕй зӕгъон иронау. Рӕстӕгӕй раздӕр раздӕр цӕуынц. Омӕ сӕ мах дӕр нӕ хъус дарӕм. Мӕнӕн афтӕмӕй иумӕйагӕй аразын нӕ хъуыддаг, нӕ куыст у Ӕмӕ йер куы ркӕсӕм методикӕтӕм, ныртӕккӕ сыл бӕлвырд нӕ дзурдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ иуӕй алыхуызон сты, иннӕмӕй та бирӕ. Фӕлӕ сӕйрагдӕр цы уыди, раздӕр сывӕллӕтты ахуыр кодтой зонындзинӕдтыл ӕмӕ цӕмӕй уыцы зонындзинӕдтӕй пайда кӕной. Ныр та Ермана Иринӕ дӕр афтӕ зӕгъы, сывӕллӕттӕ тагъд рӕзынц. Ӕмӕ махӕй тагъддӕр бамбарын цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ, цавӕрдӕр миниуджытӕ, миниуджытӕ. Ӕмӕ сӕ мах ахуыр кӕнӕм, мах ахуыр цӕуыл не стӕм, арӕх чи не мбӕлы, уыцы рӕстӕджы раст куыд архайой, ууыл. Нӕ? Уырыссагау хины, ӕвӕццӕгӕн, применение участвует в нетипичных ситуациях. Нӕ? Ахӕм домӕн дӕр уӕм ис. Ӕмӕ дӕ афӕрсон, уӕд зын нӕу, ды ӕрыгондӕр дӕ. Фарн дӕм бадзурӕт ӕмӕ фӕрнӕйдзаг у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, разы дӕн дӕ хъуыдыимӕ. Ныртӕккӕ кӕстӕр фӕлтӕр мах нӕхи ахуыр кӕнынц. Куыд зонӕм, афтӕмӕй фӕзынди ног технологон фӕрӕзтӕ ӕмӕ уыдонимӕ мах, куыд фӕзӕгъынц, нӕ вы. Сӕ хабар сын бӕлвырд нӕ зонӕм, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕры бафӕрсӕм, уыдоны руаджы базонӕм, Мӕ уыдон руаджы нӕ хабар хуыздӕрӕй цӕуы. Ер Иринӕ загъта, растдӕр зӕгӕй та ӕз ӕй бафарстон, цавӕр цымыдисаг фарста йӕм радтой. Ӕмӕ дӕу та ӕндӕр хуызы афӕрсынӕн, бары-нӕбары сывӕллӕттимӕ иумӕ куы дзурай иу взагыл, уӕд сӕ ахуыр кӕныс, ды уыдонӕй дӕхицӕн цыдӕр райсыс. Махӕн дӕр нӕ сӕйраг хӕс у хъомыладон куыст. Мах стӕм хъомылгӕнджытӕ. Мах сӕ хъомыл кӕнӕм, фӕлӕ нӕхицӕн ногдзинӕдтӕ сывӕллӕттӕ исӕм. Ер зӕгъӕм, ды цӕуыл сахуыр дӕ сывӕллӕттимӕ кусгӕ? Зӕгъӕм, сывӕллӕттимӕ лӕг куыд сывӕллон, афтӕмӕй фӕстӕмӕ йӕхи дарын райдайы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕгӕн йӕ зӕрдӕ уӕрыккау скафы. Цыдӕр хуымӕтӕгдзинӕдтыл тынгдӕр цин кӕнын райдайыс. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ адӕймаг ӕргомдӕр кӕны, сывӕллонау ӕнӕхиндӕр. Раст зӕгъыс, сывӕллоны зӕрдӕ сыгъдӕг ӕмӕ фӕлмӕн у. Дзерассӕ, цавӕр миниуджытыл хӕст хъуамӕ уа хъомылгӕнӕг, цӕмӕй сывӕллонимӕ иу взаг ссара? Алкӕй бон нӕ бауыдзӕн, нӕ? Конечно, на Например, зин косӕнӕй сувӕллӕнтти хӕццӕ ма гъуама сайун зонӕй сувӕллони, уомӕн ӕма фӕуунцӕ аллихузи. Еу уодзӕнӕй, скажем так, опять по-русски, упрямый дӕр, иннӕ куддӕр фӕлмӕндӕр. Ма алли сувӕллонмӕ дӕр зонун гъӕуй базелӕн, удта куддӕр ӕй расайай ма дин цӕмӕй дӕмӕ цӕуа де рдӕмӕ ма коса дӕ хӕццӕ. Цӕмӕй дыл баууӕнда. О, ба дӕбӕл ӕууӕнда. Ер, дӕу цы бафарстон, цавӕр хъуамӕ уа хъомылгӕнӕг, зӕгъгӕ, уый ма ме мкусӕг Ӕлборты Алисӕ афарста горӕты цӕрджыты дӕр. Цымыдисаг мӕм кӕсы, цы загътой, уый. Ӕмӕ уӕдӕ иумӕ байхъусӕм. Ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ дӕр хорз зонынц сӕ куыст, сӕ куыст, фӕлӕ. Рагон ахуыргӕнджытӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр уыдонӕн сӕ сӕры дӕр раздӕр ӕгъдау ис, ну, хуыздӕр зонынц уыдон дӕр. Махӕн куыд зӕгъон? Ӕрыгондӕр уӕд хъуамӕ ӕгъдӕуттӕ зона, нӕ истори зона. Ӕз Советон Цӕдисы ахуыргӕнджытӕ, ахуыргӕнинӕгтӕм, конечно, уыдонмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуынц. Цӕмӕй ахуыргӕнӕг ӕмбара сывӕллоны. Нӕ зонын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цал аздыл цӕуы, уый тынг нӕу. Хъуамӕ ахуыргӕнӕг, кӕд ӕцӕг ахуыргӕнӕг у, уӕд хъуамӕ адӕмӕн хъуамӕ хорз хабӕрттыл, сывӕллӕтты хорз хорздзинӕдтыл амона. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цал азы цӕуы, уый важно нӕу. Зӕрӕдтӕ хъуамӕ уой. Ага, не знаю. Ахӕм добрый. Хъуамӕ сӕлттӕм барауы. Хистӕр адӕймаг фылдӕр ӕмбары ирон ӕвзаг ӕмӕ фылдӕр зонд дӕтты сывӕллӕттӕн. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ горӕты цӕрджытӕ фылдӕр се ргом аздӕхтой кармӕ гӕсгӕ. Нӕ миниуджыты уыйбӕрц нӕ, фӕлӕ кӕд чи зоны, уӕддӕр сӕхи хъуыды у, нӕ? Ӕмӕ дӕу дӕр афӕрсон, Иринӕ, хъомылгӕнджыты куы адих кӕнӕм кармӕ гӕсгӕ, уӕд цавӕр уыдзысты? Фӕлтӕрджын ӕмӕ ӕрыгон. Дӕумӕ гӕсгӕ, фылдӕр сывӕллӕттимӕ хъуамӕ цавӕр адӕм кусой, фӕлтӕрджын ӕви ӕрыгон? Иугӕр ӕрыгон технологитӕ парахатдӕр кӕнынц, уӕд. Ӕз уыцы дӕнцӕгтӕ хӕсдзынӕн нӕхи рӕвдауӕндонӕй, ӕмӕ махӕн нӕ куыст афтӕ арӕзт у, ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр мах ӕрыгон хъомылгӕнӕджы баиу кӕнӕм кары хъомылгӕнӕгимӕ. Цӕй тыххӕй? Фыццаджыдӕр йӕ зонындзинӕдтӕ йӕхиуыл бирӕ азты дӕргъы чи бакуыста ӕмӕ номдзыд хъомылгӕнӕджы ном чи хӕссы, уый йӕ зонындзинӕдтӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн куы балӕвар кӕна, куы сӕ базонын кӕна, уӕд уый тынг хорз хъуыддаг у. Уымӕн ӕмӕ, хъыгагӕн, тынг арӕх ӕрыгон хъомылгӕнджытӕ институтӕй куыддӕр рацӕуынц, афтӕ цӕттӕ нӕма вӕййынц практикон ӕгъдауӕй куысты сӕхи равдисынмӕ сывӕллӕттимӕ. Кӕмдӕр сывӕллӕттӕй сывӕллӕтты сывӕллӕттӕй тӕрсгӕ дӕр фӕкӕнынц, сӕ ныфс нӕ фӕхӕссынц, сӕ ныфс сӕхиуыл нӕ фӕдарынц, ӕмӕ йын уӕд ӕмӕ йын уӕд ӕххуыс фӕкӕны йе мбал. Ӕмӕ цыдӕр ногдзинӕдтӕ та стӕй уӕд хи куыд дарын хъӕуы ныртӕккӕйы сывӕллӕттимӕ, уый та хуыздӕр зоны ӕрыгондӕр хъомылгӕнӕг ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс фӕкӕнынц. Афтӕ рауайы, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ къӕмдзӕстыг дӕр вӕййынц, кӕмӕндӕр цыдӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы, ӕмӕ йыл уӕд кӕдфӕнды дӕр ӕрдзурӕм, уымӕн ӕмӕ уыцы ныхасмӕ мах кӕдфӕнды дӕр стӕм цӕттӕ, ӕргом здӕхт ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, Уымӕй ӕз раппӕлын мӕ бон у нӕ рӕвдауӕндоны кусджытӕй, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзиуыл нӕ ныхас бады, кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Гыццыл дӕр нӕм исты сусӕгдзинад куы фӕзыны, уӕд ӕй раргом кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ дӕ фӕсонӕрхӕджы исты хъӕндзинад куы уа, исты дзуринаг дӕм куы уа, дӕ зӕрдӕ куы фӕхуда де мкусӕгыл, уӕд уый хорз хъуыддаг нӕу. Ды дӕ куыстмӕ хъуамӕ цӕуай зӕрдӕрайгӕйӕ ӕмӕ кӕрӕдзимӕ хъуамӕ кӕсат раст зӕрдӕйӕ, раст удӕй, гом удӕй. О, мӕнӕн хёй афтӕ вӕрд у. Мӕ ӕз тынг бузныг дӕн уый тыххӕй нӕ ме мкусджытӕй, уымӕн ӕмӕ иу цӕст иу цӕст ӕнгас иу цӕст дарӕм Дыууӕ фӕлтӕрмӕ дӕр нӕ? Уый ӕхсызгон у. Ер цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕнон, мӕ фарста та Илонамӕ уыдзӕн, уый тыххӕй ма мӕ фӕнды иуыр фарстмӕ бакӕсын. Уым та нӕ фӕндыд базонын, Мӕнӕ горӕты цӕрджыты сыгъдӕг сывӕллӕттӕ куы уыдысты рӕвдауӕндоны, уӕд сӕм цавӕр къордтӕ уыдис? Ӕмӕ ныр та сымахмӕ цы ис? Ома уыцы фӕлтӕр ӕмӕ ныры фӕлтӕр сывӕллӕттӕн нӕ бон цы у раттын, нӕ? Кӕсӕм? Кӕсӕм. Кафджытӕм, рисованимӕ. Спорт, кафджытӕ. Ага. Кафджытӕн алыхуызӕн Секцитӕ нын уыдис. Нӕ зон. Танцтӕ, кафджытӕ. Народный танцтӕ. Кафгуытӕ. Йӕ куы хъусӕм, уӕд фылдӕр уыдысты кафджытӕ кӕнӕ цавӕрдӕр ӕрмдӕсныйады къордтӕ. Ныр дӕр сты. Фӕлӕ иугӕр, Иринӕ, афтӕ дзурӕм, ома рӕстӕг ивы, дуг ивы, ногдзинӕдтӕ фӕзынынц, ног технологитӕ, уӕд сӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр пайда кӕнут уӕ куысты. Ӕмӕ ныртӕккӕ сывӕллӕттӕн нӕ бон цы раттын у? Цавӕр къордтӕ, секцитӕ? Цӕмӕй сӕ Кӕй зӕгъын цымыдис ӕй кӕнӕм? хъӕуы, хъомылгӕнӕг фыццаджыдӕр хъуамӕ уа хайджын удварны хӕзнатӕй. Ӕз дӕн ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, фӕлӕ мӕ хъысмӕт сбастон ахуырадимӕ, бӕлвырддӕр та сабитимӕ. Дӕн ирон ӕвзаджы хъомылгӕнӕг. Не ргом 2006 азмӕ азӕй ӕрдардтам нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Ӕмӕ ирон ӕвзаг парахат кӕнӕм. О, полилингвалон къорд дӕр нӕм ис, кӕцы кусы сабитимӕ, цӕмӕй сӕ зӕрдӕты сывзӕра уарзондзинад мадӕлон ӕвзагмӕ. Кусӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ фылдӕр дзурой ирон ӕвзагыл. Ома, зӕгъӕн ис, растдӕр зӕгъгӕй та ныфс дарӕн ис, иугӕр уӕм ахӕм къорд ис, уӕд ӕмӕ рӕвдауӕндоны рауагъдонтӕ иууылдӕр дзурынц мадӕлон ӕвзагыл. Ууыл архайӕм ӕмӕ кусӕм. Ӕмӕ уӕд ирон ӕрмдӕсныйӕдтимӕ та ууыл сӕ бӕттут? Хъыгагӕн нӕма уымӕн ӕмӕ нӕ рӕвдауӕндон хӕрзӕрӕджы байгом. Ома уын уӕдӕ бирӕ бантысӕд ӕмӕ Бузныг, стыр бузныг, Хуыцау зӕгъӕд. Фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд уа. Дзерассӕ, та иуӕй дохтыр, дӕ бон семӕ дохтырӕй ахъазын дӕр у, нӕ? Иннӕрдыгӕй та сывӕллӕтты чи бауарзта ӕмӕ йӕ дӕсныйад чи аивта, уыдоны тыххӕй, уыдонмӕ уарзондзинадӕй. Стӕй дӕхӕдӕг дӕр нырма ӕрыгон чызг, ӕвӕццӕгӕн, скъола куы фӕдӕ, ууыл бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд. Ныры технологитимӕ дӕр зонгӕ куыннӕ дӕ. Ӕмӕ дӕу та цы фӕнды сывӕллӕттӕн бацамонын? Ӕз син байамудтайнӕ фулдӕр, уӕддӕр нур сувӕллӕнттӕ ӕнцӕ хъӕбӕр развити технологити, компьютертӕ, телефонтӕ. Ма, ӕвӕдзи, уой туххӕн ба именно еци ӕрдӕмӕ косун гъӕуй сӕ хӕццӕ, ӕрмӕст раст ӕрдӕмӕ сӕ направлять кӕнун гъӕуй. Цӕмӕй сын знаггад ма хӕсса. Цӕмӕй си хуӕздӕр цидӕртӕ зононцӕ, фал уӕлдай дзаумӕттӕ си ма инонцӕ. Ӕма е рзӕгъӕм сӕ, фулдӕр сӕ цӕмӕ раздахис? Фулдӕр развивающий цидӕр хабӕрттӕ си цӕмӕй базононцӕ, ӕвзаги хӕццӕ дӕр син гъезуй зонгӕ кӕнун уоци компьютертӕй дӕр, английский дӕр, ирон дӕр, ма ма аллихузи дӕр, удта ма си музыки хӕццӕ сӕ ӕнгъезуй связывать кӕнун. Ӕма сӕм цымыдисаг та цы кӕсы ныртӕккӕйы сывӕллӕттӕм? Уый мах ӕмбарӕм, дуг ивын ӕмӕ технологитӕ ивынц, фӕлӕ сӕхимӕ та цымыдисаг цы кӕсы? Нур нӕ зӕгъдзӕнӕн, что техникой увлеченные ма сӕмӕ цидӕр дессаг. На, а это уже монахӕнтӕ ма фӕуунцӕ, уӕд уже фӕззонунцӕ. Наоборот, махӕн фулдӕр цидӕр дессагдӕр фӕууй. Фал фулдӕр увлекаться кӕнунцӕ мӕнӕ мультиктӕй заграничныйтӕ, ӕндӕртӕ ма рацӕгъгӕ ева мӕ зӕрдӕмӕ хоть молодой дӕн, фал уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй. На. Ой, ма си хъӕбӕр берӕ уӕлдай идетӕ ес, дзаумӕттӕ ужасный хабӕрттӕ, дӕр уӕхӕн геройтӕ син фӕззиндтӕй нур. О, хъӕбӕр берӕ нур хо. Ирина, афӕрсон дӕ, куыд дӕм кӕсы, раздӕры сывӕллӕттӕ ӕмӕ ныртӕккӕйы сывӕллӕттӕ аивтой? Уымӕн ӕмӕ хистӕртӕ арӕх фӕзӕгъынц, йе уыцы фӕлтӕр хорз уыди, ныртӕккӕйы сывӕллӕттӕ къӕбӕда сты, зӕгъгӕ, кӕнӕ та ӕндӕр исты. Дисы мӕ Жанна бафтауы уый, ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕ-цыппар азы размӕ чи бахызти скъолайы къӕпхӕны, къӕпхӕнмӕ, уыдон дӕр ма нырыккон сывӕллӕттӕй афтӕ фӕзӕгъынц, цы нахуыр ныхӕстӕ кӕнынц, сӕхи куыд нахуыр дард кӕнынц, зӕгъгӕ, кӕмдӕр сыл худгӕ дӕр фӕкӕнынц, кӕмдӕр сӕ зӕрдӕмӕ дӕр нӕ фӕцӕуы. Мӕ мӕм диссаг уый фӕкӕсы, уӕд ма мах кары адӕм та куыд хъуамӕ дзурой, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр ныры рӕстӕджы дӕр, раздӕр дӕр, кӕдфӕнды дӕр, цыфӕнды сывӕллӕтты къорды къорды ӕхсӕн дӕр-иу уыдис зӕрдӕргъӕвддӕр сывӕллӕттӕ, кӕцымӕ хъомылгӕнӕг хъуамӕ ссардтаид ахӕм фӕндаг, ома фӕлмӕндӕрӕй йӕм дзырдтаид, чидӕр та-иу уыдаид рӕдӕнгдӕр, налатдӕр, ӕмӕ-иу уый та-иу гыццыл ӕрсабырдӕр кӕнын хъуыдаид. Уӕд куыд уыди, ныр дӕр афтӕ у. Ома нӕ ивынц. Нӕ ивынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ивынц. Ӕмӕ ирондзинады тыххӕй дӕр афӕрсон. Афтӕ зӕгъыс, ома уӕ рӕвдауӕндон фылдӕр уыцы фӕндагыл цӕуы, цӕмӕй сывӕллӕтты ирондзинадыл ахуыр кӕнат. Ӕмӕ иугӕр сывӕллӕттӕ уыцы фӕндагыл лӕуд сты, уӕд сӕм цыдӕр цымыдисагдӕр кӕсы. Йе рзӕгъӕм цы? Ирондзинадӕй сын цы амонут? Нывкӕнынад, ӕрмдӕсныйад, зард, кафт, махасы, къуымбилимӕ куыст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, не ргом раздӕхтам нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ, кусӕм, архайӕм ууыл, цӕмӕй сывӕллӕтты зӕрдӕты гуырын кӕнӕм уарзондзинад мадӕлон ӕвзагмӕ. Куыд загътон раздӕр, афтӕмӕй нӕ рӕвдауӕндон хӕрз ӕрӕджы байгом и. Ног рӕвдауӕндон у Беслӕныхъӕуы. Ӕмӕ Ахӕм къордтӕ сӕм Ахӕм къордтӕ нӕм нӕма и. Бамбӕрстон. Райдайдзыстӕм тагъд рӕстӕджы уыцы Ерма мӕм къордимӕ фӕйнӕ кусын. фарстайы ратдзынӕн сымахмӕ, фӕлӕ уый размӕ мӕ фӕнды бакӕсӕм цыбыр ӕрфарстмӕ. Ӕмӕ уым цы фарст уыдзӕн, сымахмӕ дӕр уый ратдзынӕн. Кӕд дзуапп раттиккат ӕви нӕ? Ӕмӕ табуафси. Бедойты Татьяна Асланбековна. Хъуыды кӕнын Раиса Цараевнайы ном. Ирма Викторовна. Лариса Васильевна. Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг мӕ мад уыди, Нафиты Венера Цараевна. Нӕ. Цӕуынмӕ тынг дзӕбӕхдӕр мӕ хъуыды кӕнын. Хуыдис Зарема Губеевна. Ирина Георгиевна. Мадина Тенгизовна. Жанна Кирилловна. Фатима Тотарбекова. О, Карина Ахмадовна. Ирма Борисовна. Кӕсут, цалы бафарстой, се ппӕт дӕр ӕрхъуыды кодтой сӕ хъомылгӕнджыты нӕмттӕ. Ирина, ды йӕ хъуыды кӕныс? Хъыгагӕн, бирӕты дзы уарзтон, стӕй сӕм мах фыдыномӕй нӕ дзырдтам. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ рӕвдауӕндоны хицауы ном уын йӕ номмӕ йӕ фыды ном зӕгъдзынӕн Сима Асланбековна. Фӕлӕ хъомылгӕнджыты нӕмттӕ ныртӕккӕ Цӕмӕй ма фӕхӕрам уой, ма фӕхӕрам уой. Ды та? Фыццаг ахуыргӕнӕг уыди Алла Лихановна. Хъомылгӕнӕг та? Хъомылгӕнӕг та Роза Асланбековна. Ӕрхъуыды кодта. Дзерассӕ, ды та? Ӕз ба нӕ цудтӕн рӕвдауӕндонӕмӕ, некӕд ӕвӕдзи фулдӕр уой туххӕн бауарзтон, может, садик дӕр ма уой туххӕн бацудтӕн. Фал скъолай ба Марина Асланбековна. Фӕлӕ уӕддӕр фыццӕгтӕ хъуыды кӕнӕм, нӕ? Ирина, дӕуӕн кӕронбӕттӕны ныхасы бар ӕмӕ мӕ бӕстӕ де мкусджытӕн, акс-къабазы чи кусы, уыдонӕн кӕд гӕнӕн ис, уӕд цыбырӕй раарфӕ кӕн. Абон у рӕвдауӕндӕтты кусджыты бӕрӕгбон, ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, фыццаджыдӕр арӕзтӕджы мӕмӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ скувӕм Хуыцаумӕ, цӕмӕй сабырдзинад ӕрлӕууа, стӕй уӕд ӕнӕниздзинад. Куыддӕр нӕ Хуыцау хёсы дыууӕ хъуыддагмӕ раргом кодта ӕртӕккӕ. Стӕй ма уымӕй уӕлдай ӕнтыстджынӕй, адджынӕй куыд кусой, куыд уайой сӕ куыстуӕттӕм. Зӕрдиаг ныхӕстӕ. Кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕз дӕр ма сыл бафтауон. Ӕмӕ зӕрдӕ зӕгъы абон раарфӕ кӕнын ӕппӕт рӕвдауӕндӕтты кусджытӕн дзӕбӕхӕй, ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, зӕрдӕрухсӕй куыд кусой, нӕ кӕстӕртӕ та хӕст куыд никуы феной. Хуыцауы арфӕ ракӕнӕд. Дзерасӕимӕ ды дӕр дыууӕ ныхасы зӕгъ. Ӕз базӕгъдзӕнӕн бӕрӕгбони хуарзӕнхӕ уӕд, дзӕбӕхӕй алкӕддӕр косетӕ, уӕ куст хӕссетӕ. Уе мкусджытӕй дарддӕр ӕз дӕр ницуал зӕгъдзынӕн, ӕнӕнизӕй ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй кусут. Бузныг уын. Ӕз та уал уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.